Hola amigos youtuberos, les habla su fiel servidor el Jorge X21, y en este nuevo video le voy a mostrar cómo descargar e instalar el nuevo TuneUp Utilities 2013, parcheado y listo para usarlo totalmente full. Bien amigos, sin más preámbulos. Lo primero que deben hacer es ir a la descripción del video, donde les dejaré un link como este. El cual los enviará directamente a la descarga del archivo. Lo subí a Mediafire, pesa unos 26 megabytes, por lo que no demorará mucho en descargarlo. Ustedes le dan donde dice descargar XD, yo no lo descargo porque obviamente ya lo tengo. Una vez descargado les quedará un archivo RAR como este. Clic derecho del mouse y le damos donde dice extraer aquí. Esperamos un poco mientras nos descomprime el archivo. Bien, ahora nos quedará una carpeta como esta, la cual contiene todo lo necesario para la instalación. Abrimos la carpeta. Dentro encontraremos el pad, el crack, las instrucciones y el setup para la instalación. Seleccionamos este archivo, clic derecho del mouse y lo ejecutamos como administrador en caso de Windows 7. Nos abrirá esta interfase, seleccionamos estos dos cuadritos, y le damos en instalar. Bien, ahora comenzará a instalar el programa, esperamos un poco, es bastante rápido, solo que como estoy grabando se pone algo lenta la PC, y para ahorrar tiempo pausaré un poco el video. Listo, ahora le damos en finalizar. El programa buscará automáticamente las actualizaciones más recientes. Pero como ven, no necesita actualización por ahora, porque es la última versión del producto XD. Le damos en finalizar. Nos pregunta que si queremos registrarnos, yo prefiero saltar este paso. Bien, ya tenemos nuestro programa instalado, pero no debemos iniciarlo, ya que nos falta parchearlo. Cuando nos salga este cuadro le damos en donde dice salir. Abrimos de nuevo la carpeta en donde están todos los archivos. Y entramos a la carpeta que dice pack. Seleccionamos este archivo y lo ejecutamos como administrador. Una vez abierto le damos en donde dice patch. Aquí escribimos lo que nos venga en mente XD. Escribimos cualquier cosa y le damos en OK. Ahora le damos en Exit. Y listo, tendremos parcheado nuestro programa. Ahora nos falta craquearlo. Para eso nos vamos a la carpeta que dice tuneup.utilities.2013-bet13. La abrimos. Y entramos a la carpeta que dice crack. Copiamos todos los archivos que están dentro de la carpeta. Clic derecho del mouse y copiar. Minimizamos esta ventana y nos vamos hasta donde tenemos instalado nuestro TuneUp Utilities 2013. Por defecto se encuentra en Equipo, Disco Local C, Archivos de Programas. TuneUp Utilities 2013. La abrimos. Y allí pegamos todos los archivos, luego le damos en copiar y reemplazar, todas las putas veces que aparezca XD. Bueno, con eso tendremos nuestro programa totalmente full y listo para usarlo. Como ven, ya podemos disfrutar de todas las funciones y ventajas que nos proporciona este maravilloso programa.
TuneUp Utilities es un paquete de aplicaciones para optimizar, personalizar y corregir fallos del sistema. Entre otros propósitos, permite desfragmentar el disco duro, eliminar archivos temporales, realizar ajustes automáticos para incrementar la velocidad de navegación en Internet, y desfragmentar y corregir errores del registro de Windows. Bueno amigos, eso es todo, espero el video haya sido de su agrado, cualquier duda pregunten, no olviden comentar y por qué no, una manito arriba. Sin más que decir, hasta la próxima.